Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хвартен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Сухайкасси ял тӑрӑхӗ районта ҫеҫ мар Чӑваш Енре те чи лайӑххисенчен пӗри. Пӗлтӗр ҫак ята вӑл муниципалитетсен конкурсӗнче ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов тӑван тавралӑхра пурӑнакансемпе виҫӗ ҫул хушши яла аталантарассишӗн тӑрӑшать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сухайкасси ялӗнче пулса курчӗ. Тӗплӗнрех Марина Баринова сюжетӗнче. Ҫак ял тӑрӑхӗ пирки нумай калаҫма пулать, анчах та хамӑр килсе пӑхсан лайӑхрах. Куҫа илӗртет ача-пӑча валли вылямалли лаптӑк. Ӑна ял-йыш хӑй ӑсталанӑ. Ҫавнашкал кану вырӑнӗ ялӗпе улттӑ. Пӗрле пухӑнса ӗҫлесе кам краскине илсе тухнӑ, кам хӑмине илсе тухнӑ, кам пӑтине илсе тухнӑ, ураписене тупса килнӗ, кам мӗн тухма пултарнӑ, ҫавна илсе тухса пурте пӗрле пухӑнса вӗсем ӗҫлесе тунӑ. Ача-пӑчасем хай выляҫҫӗ, малтан ача пулни курӑнмасть та. Халь ярӑнса пыран, машинпа пыран та, пӑхан та вуншар, вунпилӗкшер ача площадкӑра выляҫ, чупаҫ. Хальхи вӑхӑтра нумай ҫын ялтан пысӑк хуласене ӗҫлеме тухса каять. Мӗншӗн тесен укҫа-тенкӗсӗр пурнӑҫра йывӑр тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Сукайкассисем тӗпленсе ялта юлаҫҫӗ. Вӗсем пӗрле пухӑнса кил хуҫалӑхра туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сухай ҫимӗҫӗ ята парса сутаҫҫӗ. Вӑрҫӑран таврӑнайман ентешсем валли Сухайкас ҫыннисем Ҫӗнтерӳ аллейине йӗркеленӗ. Кунта вӗсем туя, кедр, хыр тата чӑрӑш хунавӗсем лартрӗҫ, тимӗр картапа ҫавӑрчӗҫ. Халӑхпа пӗрле пухӑнса, укҫа-тенкӗне пуҫтарса, спонсорсем шыраса питӗ нумай ҫыру ҫыртӑмӑр эпир тӗрлӗрен организацисене. Пире вӗсем пулӑшрӗҫ. Пурӗ пӗрле пирӗн 186 пин тухса карӗ ҫак тимӗрне илме, краскине илме. Тума района хамӑрах тунӑ, хамӑр вӑйпа хамӑр пуҫтарнӑ, хамӑр варит тунӑ. Тӑван ял халӑхӗн пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе вак ҫул сарса юсанӑ, халӑхпа пӗрле пуҫтарӑнса кашни юпасене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Культура ҫуртне юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Сухайсем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан республика программине хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн тӑкакӑн ытларах пайне патшалӑх уйӑрнӑ, ытти вырӑнти бюджетӑн тата ял ҫыннисен укҫи-тенки. Клуб тӑррине халӑхпа пӗрле пухӑнса юсас терӗмӗр, ҫӗнӗ крыша тӑвас терӗмӗр. Библиотекӑна куҫарасшӑн ҫӳлелле, администрацине, сельская администрацине кунта куҫарасшӑн. Вара эпир пурте пӗрле кунта пӗр вырӑнта ӗҫлетпӗр. Пурте пӗрле ӗҫленӗ, кайран ёшкӗне пуҫтарнӑ, йӗри-тавра стройматериалсене илсе тухнӑ. Стройматериал та кивӗ материал нумай пулнӑ. Клуб крышине те халӑхпа пӗрле пурте пуснӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫсем пулнӑ, халӑх пулӑшнӑ, пулӑшмасӑр пулман. Тӑван тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе тата симӗслетессипе сухайкассисем начар мар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ аллея йӗркелесшӗн. Тӗллевсенчен пӗри брусчатка туса ялӗпе тротуар сарасси. Канаш енне кӗрекен Энтрияль ялӗнчи шоссейнӑй урамӗнче кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗсене хума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ 15 ҫурт валли лайӑх условисем туса пама тӗллев лартнӑ. Энтриялӗнчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева пӗлтерет. Подряд организацийӗ Канаш районӗнче пӗрре мар хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та суйласа илнӗ чухне ӗҫсене епле тӗплӗ тунине пӑхнӑ. Ҫавӑн пекех паян куна пирӗн тепӗр объект пур. Вӑл Вутапуҫ ялӗнче. Унта 30 пӳрте газ ҫитермелле. Кунта та пирӗн контракт эпир заключать тунӑ строительный компани Леронбах. Тепӗр объекчӗ районпа илес пулсан Карӑклӑ ял тӑрӑхӗнче 166 участок тарин газ ҫитермелле. Сӑмахран каласан, кашни участокра, хоть Шыбылга, хоть Вутапуҫ, хоть Карӑклӑнче пирӗн ҫӗр участокӗсене нумай ачаллисене те уйӑрса панӑ. Ку ӗҫ пурнӑҫланать тесе шанать кӑҫал ку ҫула. Малла та пирӗн ҫавӑн пек шанчӑк пур. Программӑсене кӗрсе республикӑран, федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрса илсе малашне те газ кӗмен ялсене, газ кӗмен урамсене газ ҫитерме. Палӑртнӑ ӗҫсем патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене эпир паян куна пурнӑҫлантарса пыратпӑр. Устойчивое развитие сельских территорий программа ӗҫленипе пӗлтӗр заявка парса конкурсра участвовать туса программӑна кӗрсе юлма май пулчӗ. Энтриелӗн объектне тунтикун ҫеҫ пуҫланӑ. Эрне хушшинче ӑна вӗҫлеме палӑртнӑ. Канаш районӗнче эпир чылай ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ, ытти ҫулсенче те. Кунта Максим Иванович каларӗ, эпир кӑсӑмсӑр пуҫне тата котельнӑсем строить тӑватпӑр, газовый котельнӑсем. Вот шкулти Пайгил шкулӗнче Котельнине пӗлтӗр туса пӗтерсе газ парса газовый объектра газовый котельныйпа халӗ хутса ӑшӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ун пике ҫанти бай килнинчех дом персарилӑха тоже котельный туса патӑмӑр. Ну, чылай ӗҫленӗ. Тав тӑваҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ, тӑвас сӑмахсем калаҫҫӗ. Шоссейнӑй урамӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ. Условисем унччен начартарах пулнӑ теҫҫӗ ял ҫыннисем. Свет та пулман, свет кӗртсе пачӗҫ. Шывне хамӑр чаврӑмӑр, газ кӗртсе параҫҫӗ. Тахҫанах кӗтрӗмӗр ку газа. Мӗн тутӑ? Ну, пултӑр тесе газ пулсан веҫех пулать. Халь хулари пек хулари пек пулать, ага. Кӗртме пуҫларӗҫ, пуҫланӑ япала пулать ӗнтӗ уже. Сирӗн ҫемье пысӑк-и? Ҫемье пир халь ик ача та, хамӑрӑмпа. Кунта ӑна аппасем тоже строить тӑваҫ. Урамӗпе пурӗ 15 ҫӗр лаптӑкӗ. Кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗсене туртни пуриншӗн те савӑнӑҫ. Пурне те ӗнтӗ глава администрации сельского поселения Шеболдинского ӗнтӗ районный администрацине, казавиксене халь туса пӗтерме хаяҫҫӗ, но туса пӗтерӗҫ пуль ӗнтӗ. Пуҫланӑ япала халь, ага. Ӗҫлеҫҫӗ ведь, уже эрне уже ӗҫлеҫ. Тав тӑватӑр ӗнтӗ. Тав тӑватпӑр, ага. Этот, спасибо тенӗ пек. Этот, кӗркунне ярса паратпӑр терӗҫ вроде, газ уже пулать терӗҫ. Ҫӗнӗ урам ӳссех пырать, ҫамрӑксем условисене кура ялтах юлма шутлаҫҫӗ кунта. Олеся Григорьева, Антонина Тямина, Елена Бладцева, Павел Павлов, Энтриел. Ҫар хатӗрленӗвне, ӑс-тӑн тата спортри ӑсталӑха Зарницӑпа Орленок вӑййисенче шкул ачисем пур енлӗн кӑтартма пултарчӗҫ. Канаш районӗнче 2 кун хушшинче ӑмӑртусем уҫӑ сывлӑшра Кӗҫӗн Ҫавал-шыв юхан шывӗ хӗрринче иртрӗҫ. Палаткӑсене вырнаҫтарса лартнӑ юнашарта ушкӑнсем ҫитес ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Кӑҫал пурипе ӑмӑртусене хутшӑнма 32 ушкӑн ҫывхарса ҫитнӗ. 20-шӗ зарничниксем, 12-шӗ орленоксем. Уҫырма шкулӗнчен килнӗ эпир. Эпир паян ирех килтӗмӗр, вӑхӑта сая ямастпӑр, хатӗрленме пуҫланӑх. Юнашарах Хучел шкулӗн вӗренекенӗсем пӑшала салатса пуҫтарас ӑсталӑха туптаҫ. Эпир зарничниксен командинчен пушӑ вӑхӑтра эпир строевой подготовка тӑватпӑр. Ухман шкулӗнчен 2 ушкӑн ҫывхарса ҫитнӗ зарничниксем ҫитес ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Пӑшала вӗсем кӗске вӑхӑтра салатса пухаҫ. Вӗсем пурте кадетсем пулнӑ май ҫак ӑсталӑха ҫулталӑкӗпех туптаҫ. Кадет пурнӑҫӗ пирӗн шкулта тӑваттӑмӗш ҫул пырать. Ку ӗҫ ҫӑмӑл мар, каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ачасене те, пурне те, учительсене те тытса пымалла. Учительсен те тӑрӑшмалла, ачасен те тӑрӑшмалла. Пирӗн шкулта 5-мӗш класран пуҫласа 9-мӗш класс ҫитиччен кадетсем. 7 ҫул каялла илтӗмӗр грант главы республики Икҫӗрпин. Ку укҫапа эпир палаткисене те илтӗмӗр, спальниксене те, ковриксене те и тата туристское снаряжение илтӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн команда, Ухман шкулӗн команда, победитель республиканских соревнований по спортивному туризму. Вӑл пирӗн по спортивному туризму в разных дистанциях. Лыжные дистанции бір пырмыш вырӑн йышӑннӑ, горные дистанции пырмыш вырӑн республикӑра йышӑннӑ. Тата ориентирование педе пирӗн неплохие результаты. И эпир уже миҫе ҫул заниматься тӑватпӑр техника пешего туризма. Пирӗн виҫӗ ача, пирӗн школтан лекнӗ сборная команд, сборная Чуваши. И в мае в этом году Узым Марий Республикинче в десятку сильнейших лекнӗ. Командӑсене пурӗпе вуншар ача кӗрет, вӗсенчен иккӗшӗ, ыттисемпе мӗнде пулин пулсассӑн улӑштараканнисем. Турист ҫулӗ ӑмӑрту уйрӑмах интереслӗ пулчӗ. Хими тӗлӗшӗнчен хӳтӗлекен тумтире тӑхӑнассипе те ӑмӑрту хӗрӳ пычӗ. Паллах, шкул ачисемшӗн юн армеецсен вӑййисем хӑйне евӗрлӗ приключени. Вӗсем кунта ӑсталӑхӗсене те кӑтартаҫ, ҫӗнӗ юлташсемпе те паллашаҫ. Кунсерен апат-ҫимӗҫ ӑстисем ушкӑнсене тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйлаҫ. Уйра пӗҫернӗ пӑтӑ та чи тутлӑ тесе шутладӑп. Кумик тутлӑ ҫисен вӑй та нумай, ҫӗнтерме те вӑй пур. Ушкӑнсен пултарулӑхӗсене хаклакансем, ҫар ҫыннисем. Вӗсем ҫамрӑксен тумтирне те, ҫар уттипе такӑр утассине те, юрӑпа харӑс утнине те тӗрӗслеҫ. Юнармейцсен вӑрҫӑпа спорт вӑййисем аллӑмӗш хут иртеҫҫӗ. Юбилейный ҫул пулать ӗнтӗ. Пирӗн кашни ҫулах ҫак уҫланкӑна килетпӗр эпир. Ҫамрӑксемпеле кӑҫал пӗтӗмпе килнӗ 32 отделени. Кашни ҫамрӑках хӑйне ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама хатӗрлеме май парать. Ку майпала, значит, хатӗрлес енӗпе эпир тата кадетсен шкулӗсем уҫрӑмӑр, класӗсем. Пирӗн районта кӑҫал виҫӗ шкулта кадетсем заниматься тӑваҫҫӗ. Янкӑлч шкулӗн кадечӗсен ушкӑнӗ пӑшалпа тӗрлӗ терес ӑмӑртӑва хатӗр. Пирӗн куратор Валерий Васильевич ятлӑ. Тата пирӗнпеле шкул директорӗ Василий Сланславовна нумай ӗҫлет. Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн йывӑрлӑхсем ҫынна вӑйлӑрах тӑваҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ маллахи пурнӑҫра. Эп вара шкул вӗренсе тухсассӑн военный врач пуласшӑн. Ҫавӑнпа каять класӗ мана питӗ лайӑх пулӑшрӗ. Военное училищӗне каясшӑн даже. Вӑл мана ҫывӑхтарах. Мӗншӗн тесессӗн эп кашни кун ҫав ӑсталӑхпа ӗҫлетӗп. Шкулта та, шкулта та вӗренетӗп ҫав япалапах. Орленоксен ушкӑнӗнчен Янкӑлч шкулӗн вӗренекенӗсем пӗрремӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Шуркассисем иккӗмӗшсем, Вырӑскас Пикших шкулӗ вара виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗҫ. Зарничниксен уйрӑмӗнче вара Янкӑлч ушкӑнӗ пӗрремӗшсем пулчӗҫ, Ухман шкулӗн икӗ ушкӑнӗ иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑна ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев. Районти шкулсенче юлашки шӑнкӑрав уявӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри янрарӗҫ. Шӑхасан шкулӗнчен вунпӗрмӗш тата тӑххӑрмӗш классенчен 55 ача вӗренӗве вӗҫлерӗҫ. Вӗсене уяв ячӗпе саламлама ашшӗ-амӑшӗсем тата администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Юрий Алексеев килсе ҫитрӗҫ. Шӑхасан салинчен Олеся Григорьева пӗлтерет. Васильев Кристина. Васильев Артем. Васильев Роман. Владимирова Алевтина. Курманчев Роман. Егоров Евгений. Ермакова Анжелика. Ефимова Людмила. Капитонов Денис. Сегодня вы вступаете одной ногой во взрослую жизнь. Что это означает? Вы практически дальше будете принимать решения самостоятельно. За эти решения вы будете отвечать сами. Естественно, начальный парад вместе с родителями. Вам надо сдать в начале испытания госэкзаменов. В прошлом году практически все выпускники Канашского района успешно сдали все экзамены. Кӑҫал Канаш районӗнче 149 шкул ачи 11-мӗш класс, 321-рӗн тӑххӑрмӗшне вӗҫлеҫҫӗ. Удачи на экзаменах. Счастья в жизни. Вы наша опора, наше будущее. Шкул директорӗ Владимир Федоров ачасене футбол турнирӗнче малти вырӑна йышӑннӑ ятпа кашнине медальсем ҫакса чысларӗ. Шӑхасан шкулӗн ачисем тӑтӑшах республика тата Раҫҫей шайӗнче вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫапла олимпиадӑсенче ҫӗнтерсе аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисене кӗме май илнӗ. Пӗчӗк ҫеҫ пӗрремӗш класс пепкисем аслӑ юлташӗсене сӗнӳсем парса саламларӗҫ. В вашей жизни новый взрослый будет радость и печаль, будет множество вопросов, но на ЕГЭ не подкачай. Ашшӗсемпе амӑшӗсем хӑйсен ачисене лайӑх вӗрентсе кӑларнӑшӑн тав турӗҫ. Вунпӗрмӗшсем вара илемлӗ ташӑпа хуравларӗҫ. Сложены книжки, заброшен портфель. Мы не войдем снова в школьную дверь. Ах, как грустно нам сейчас. Будем вместе мы вечно всегда. Этих лет нам не забыть никогда. Будут в сердцах и в душе. Это весна, учителя, наши друзья. Юлашки шӑнкӑрав савӑнӑҫлӑ та, хурлӑхлӑ та. Малалла экзаменсем, кайран вара аслӑ ҫул. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Шӑхасан. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Канаш районӗн Урожай стадионӗнче Акатуй уявӗ иртет. 9 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен юрӑ-ташӑ, вӑйӑ-кулӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене чыслӗҫ. Пурне те хаваслӑ Акатуй уявне Урожай стадиона ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче йыхравлатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Качественная питьевая вода в собственном доме. Возможно, если вы решили пробурить колодец или скважину. В зависимости от назначения, опытный специалист в данной сфере посоветует метод и способ бурения. Специализированная бригада в городе Канаше на протяжении 10 лет оказывает населению качественные услуги в данной сфере. Организация работает по всей республике и за ее пределами. Компания обладает опытом решения сложных задач по изготовлению колец, бурению колодцев и скважин, что продлевает срок их службы. Погонометр скважины от 1500 рублей, колодца от 2650 рублей. Заказы принимаются по телефону 8 909 300 10 20. Доверяйте выполнение работ только опытным специалистам.